Саха Сергеран дойду тағы коррупцияны өтері оқсуғы күнігер тұғылан мәттері әхіндер сағыланнылар. Ол күрді бүгін сарсын жоқысқы қорат өрек қығылырғыр, өрінәтшілергі студионларға анаммыт класс жастыры болалар. Лекцияларғы специалистер коррупция өтері тұғы бір абы білер ибденерін әбетер маннық албыңға қабылар түгенге қайдақ сөпкі жағынары кеп сектірем. Онтын ақсыны 90 күнігер нехеленіне санатын істер сөбелер пұн үлелеған. Итені бұл вопроска тұғылан мәттігірі костол болуған.